Bersyukur untuk setiap rencanamu dan rancanganmu yang mulia. Dalam satu tubuh kami bersatu, cari duta kerajaanmu. Ku ucapkan berkat atas Malaysia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya namamu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Kami rindu melihat Malaysia pulih dari semua problema. Hidup dalam jalan kebenaranmu, pancarkan terang kemuliaanmu. Ucapkan berkat atas Malaysia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya namamu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Kami tahu hatimu ada di bangsa ini. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya namamu Tuhan ditinggikan, hanya namamu. Syukur untuk setiap rencanamu dan rancanganmu yang mulia. Dalam satu tubuh kami bersatu, cari duta kerajaanmu. Ku ucapkan berkat atas Malaysia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya namamu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Kami rindu melihat Malaysia pulih dari semua problema. Hidup dalam jalan kebenaranmu, pancarkan terang kemuliaanmu. Syukur untuk setiap rencanamu dan rancanganmu yang mulia. Dalam satu tubuh kami bersatu, cari duta kerajaanmu. Ku ucapkan berkat atas Malaysia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya namamu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Kami rindu melihat Malaysia pulih dari semua problema. Hidup dalam jalan kebenaranmu, pancarkan terang kemuliaanmu. Ucapkan berkat atas Malaysia, Biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa. Dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya namamu Tuhan ditinggikan, hanya namamu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Syukur untuk setiap rencanamu dan rancanganmu yang mulia. Dalam satu tubuh kami bersatu, cari duta kerajaanmu. Ku ucapkan berkat atas Malaysia, biar kemuliaan Tuhan akan nyata. Bagi bangsa ini kami berdiri dan membawa doa kami kepadamu. Sesuatu yang besar pasti terjadi dan mengubahkan negeri kami. Hanya namamu Tuhan ditinggikan atas seluruh bumi. Kami rindu melihat Malaysia pulih dari semua problema. Hidup dalam jalan kebenaranmu, pancarkan terang kemuliaanmu. Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Jadi keterubah tu aku ngelalu ke semua kita ke ngau nunga skrin kita empu dalam sembiang ke diatur Saint Luke ke minggu ke tu. Jadi meri puji meri terima kasih ke pagi tu ti belah diberi Tuhan ngagai kita. Jadi kita berengkah ngau pantun ti keterubah. Kita berengkah enggau sembiang kita. Tuhan enggau kita. Lalu sama enggau nuan mega. Kita nyebut Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ti mensia da peda nuan, semua ti keka mensia da temu nuan. Nadai kami tau belalai ke nuan, asuh tuchi peragam ati kami lalu Roh Kudus nuan, ngambika kami tau rindu ke nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sembiang pengesal ati. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati. Lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Semua. Tuan Allah ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah badas, awak ke ngemesai ke nama Nuan. Amen. Tuan Allah ti pemadu bekuasa, kami minta Nuan meri ke nembiak Nuan ti arap bendar pengampun enggau selamat. Awakka sida tau dituchi ari semua penyalah sida, lalu betuaika nuan enggau ati lantang ulih Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kitai nyebut Gloria sama sereta. Mulia ke Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi, selamat ke nembiak Iya dalam dunya. Tuan Allah, Raja serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih su Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Apai, Tuan Allah, Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Allah Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti pemadu tinggi, Tuhan Jesus sama ngerua Kudus dalam mulia Allah Taala. Amin. Sampi ke enda diletak ke kitai minggu tu iya nya minggu ke 15 udah Triniti tauka minggu Triniti 16. Tuan Allah ulih pengasih nuan ti besai udah ngasuh Roh Kudus datai ba eklisia nuan dalam pengerindu nuan ti mau baka api. Asuh nembiak nuan ngembuan pengerajin nitihka ajar Injil. Awakka ulih sida ti meruan diau dalam nuan, sida mega tau tegap dalam pengarap lalu rajin dalam pengawa, ulih Jesus Kristus, Anak nuan, Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau nuan enggau Rual Kudus ti endang Petara siku, ari diatu lalu datai ke belama lama iya. Amen. Diatu kitai ninga bacha ke terubah. Bacha penyanggup lama ari bup jaku dalam bagi satu berengkah dibacha ari ayat 20 ngagai ayat 33. Dinga, penemu nyada di sebelah jalai dalam negeri enggau ba palan ti endur orang bejual bebeli. Ngangau enggau nyawa inggar ba pintu negeri enggau ba semua endur orang mayuh begempuru. Kita ti beli, ni pengelama kita agi deka beli baka tu? Ni pengelama kita agi deka ngeleseka penemu ti ngena? Kati kita enda kala belajar? Dinga lebuh aku ngerara kita enggau jaku. Aku deka ngajar kita, lalu magi penemu aku enggau kita. Aku udah ngangauka kita ngasuh kita datai. Tang kita enggai ninga. Kita enda ibuhka aku. Kita enda ibuhka ajar aku, lalu enggai mendingka jaku pujur aku. Nya alai lebuh kita kena penusah, aku deka ketawaka kita. Aku deka ngeleseka kita lebuh kita tuntung penakut. Lebuh iya datai ba kita baka ribut, mai angin penusah ti balat, kita deka pedis sereta merinsa. Udah nya baru kita ngiga penemu, tang aku enggai nyaut kita. Kita deka ngiga aku ba genap bengkah endur, tang kita enda tetemuka aku. Kita enda kala begunaka penemu, lalu seruran enda nangika Tuhan. Kita nadai kala begunaka lalau aku tauka mendingka aku lebuh aku besalah ulah kita. Nya alai ari nya kita deka bulih utai ti patut ulih kita. Kereja kita empu deka ngasuh kita pedis. Orang ti nadai neleba mati laban sida nulak penemu ti manah. Orang ti beli rusak laban sida enggai kiruh. Tang barang ti mendingka aku deka diintu. Iya deka likun sereta nadai utai dikenakut. Tu jaku Tuhan. Kita ninga ke bacha ti kedua. Bacha penyanggup baru ari bup Saint James bagi tiga berengkah dibacha ari ayat satu ngagai ayat 12. Menyadi aku, enda mayuh ari raban kita patut nyadi pengajar, laban kita nemu kami ti nyadi pengajar deka kena ukum lebih agi ari orang bukai. Semua kitai suah ngaga utai salah, tang orang ti enda kala ngaga utai salah lebuh iya bejaku, Iya sigi orang ti chukup manah lalu ulih merintah semua tubuh diri. Kitai nengkah besi ke dalam mulut kuda ngambika iya ngasika kitai, lalu kitai ulih nguingka iya ngagai sebarang endur ti deka digagai kitai. Tauka kitai beratika sebuah kapal. Taja iya besai bendar lalu ditabanka ribut ti balat, iya tau dikuing ke ngena tumpang ti mit lalu bejalai di sebarang endur Juragan gaya. Nya alai baka nya mega dilah iya amat mit tang iya ulih temegah ke utai ti besai bendar. Berati ke gaya pemesai babas, iya ulih angus laban api ti mit. Nyadi dilah baka api, iya nya dunya ti bepenyalah menuh ke endur iya dalam tubuh kitai lalu ngerembai ke penyai nyerangkap semua tubuh kitai. Iya nyelup semua tubuh kitai ngena api, ngena api ti ratai ari neraka empu. Mensia nemu bejinak lalu udah bejinak ke semua utai ti idup, jelu babas enggau burung, utai ngerayap enggau utai ti ditasik. Tang nadai siku mensia ti nemu bejinak ke dilah diri. Iya nya penyai ti enda ulih ditagang, penuh laban rachun ti bisa bendar. Kitai ngena iya kena meri puji ngagai Tuhan enggau Apai kitai. Baka nya mega kitai ngena iya kena nyumpah pangan diri ti sama digaga neladan gambar Allah Taala. Leka jaku puji enggau jaku sumpah pansut ari siti mulut. Menyadi aku, utai tu enda patut nyadi. Siti telaga enda ulih mansutka ai ti manis enggau ai ti masin. Pun kayu ara, menyadi, enda ulih mansutka buah kana. Pun anggur enda ulih mansutka buah ara. Enda mega ai masin ulih mansutka ai manis. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Sebedau Injil, kitai nyanyi siti pantun. Diatu kitai ninga ke bacha ari Injil. Bacha ari Injil ti ditulis Saint Mark bagi lapan berengkah dibacha ari ayat 27 ngagai ujung. Mulia ke Kristus pengelepas kitai. Udah nya Jesus enggau sida murid iya mansang ngagai mayuh bengkah tumpuk di Siseria Pilipai. Benung sida di rantau jalai, iya nanya sida, ku iya, Padahka aku, sapa aku tu? ku orang mayuh. Sida nyaut iya, John Pemaptisa, tang sekeda ngumbai nuan Elijah, lalu sekeda ngumbai nuan siku ari sida nabi. Kati dalam penemu kita deh? ku iya nanya sida. Sapa aku tu? Disaut Peter, Nuan tu Kristus. Udah nya, Jesus bejaku enggau sida, enda ngasuh sida nusui ngagai orang bukai pasal iya. Udah nya, Jesus lalu belabuh ngajar sida murid iya, ku iya, Anak Mensia enda tau enda natka mayuh macham pemerinsa, lalu enda diterima sida ti tuai-tuai, tuai imam, enggau pengajar adat. Iya deka kena bunuh lalu tiga hari lepas nya, Iya deka angkat idup baru. Iya nusui utai nya enggau terang ngagai sida. Nya alai Peter narit iya ke tisau lalu ngerara iya. Tang Jesus malik ngagai sida murid iya lalu besalahka Peter. Ku iya, Lari nuan ari aku, Sitan! Utai ti dipansutka nuan nya runding mensia, ukai penemu ari Allah Taala. Udah nya Jesus ngangau kera mayuh enggau sida murid iya datai ngagai iya. Ku iya, Barang sapa ti deka nitihka aku, iya enda tau beratka diri empu, tang ngesan regang iya lalu nitihka aku. Laban barang sapa ti deka ngidupka nyawa diri, deka ngelenyauka iya, tang barang sapa ti deka nyerahka nyawa diri ketegal aku enggau ketegal Injil, deka bulih pengidup baru. Kati orang bulih penguntung enti iya bempu semua dunya, tang nyawa iya lenyau? Tentu enda. Nadai utai ti ulih diberi iya kena ngambi nyawa iya pulai baru. Nya alai, enti orang maluka aku enggau ke jaku aku dalam rebak ti nadai pengarap sereta jai, Anak Mensia deka malu ke orang nya lebuh iya datai dalam mulia Apai iya enggau bala melikat ti kudus. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Amin. Lalu diatu kitai ninga ke jaku ajar uhh ngangkat ke Father Rodriguez ngenatai ke ajar iya ngagai kitai ke sehari tu. Selamat pagi bala menyadi dalam Kristus sereta selamat begulai baru ba dalam servis Sakramen Roh pre-recorded live streaming baka ke pagi tu. Jadi minggu tu bala menyadi kitai udah datai ba minggu ti ke 15 udah Trinity. Di pagi tu bala menyadi aku deka ngajar ari Injil ti udah dibacha sereta didinga kitai nya tadi lalu ngaitka iya enggau pengidup kitai semua. Lalu aku besampi awakka kitai semua bulih pemanah enggau berekat pengering pengarap ari jaku ajar tu. Besampi kitai sebedau kitai mending ke jaku ajar tu. Tuhan kami beterima kasih ke awak ti diberi nuan ke kami pagi tu endur kami begulai besembiang ba semua endur jam ke diatu. Kami tu meh gerija nuan Tuhan, nya alai saup kami mendingka jaku ajar pagi tu ngambika kami ulih mereti semua utai ti deka didinga kami lalu berekat mega mulut enggau dilah aku ti ngajar pagi tu. Awakka semua utai ti diajar pagi tu utai ti bendar ti datai ari iring Roh Kudus Nuan. Ulih Jesus Kristus kami dah besampi. Amen. Nitihka tingki tauka kad pengenalan lah. Nama aku Rodriguez Unak anak Charles. Asal apai aku ari menua Seratuk, indai aku ari Lundu. Tang aku ada lalu besai ba Semerahan. Diatu nyadi orang Semanggang. Taun tu taun ti ke sepuluh aku nyadi padri ba diosis kitai tu. Nya alai lebuh aku nyebut te nya bala menyadi diatu kita udah nemu asal penatai enggau nama penuh aku. Tang kita bedau tentu nemu pekara tauka details ti bukai pasal aku, nama utai ti diminat aku, hobi aku sereta pengelandik aku ti bukai. Ya. Kita nemu aku sapa, tang kita bedau tentu ngelala aku enggau silik. Nyadi utai ti sama ditemu kitai ba Injil ke pagi tu ba Mark bagi lapan ayat 27 ngagai ujung. Injil pagi tu ukai pasal Father Rod, tang pasal Penyelamat kitai Tuhan Jesus. Nyadi Injil sehari tu nusi ke pasal Jesus enggau sida murid iya mansang ngagai mayuh bengkah tumpuk di Siseria Pilipi. Benung sida di rantau jalai, Jesus nanya bala murid iya, ko iya, Padahka aku, sapa aku tu ke orang mayuh? Nyadi Jesus ti nanya tanya ti munyi tu tadi laban ka nemu tauka ninga pasal jaku mensia mayuh ti bekenangka pasal iya, bekenika komen sida sereta runding mensia mayuh pasal iya ti didinga bala murid lalu iya deka ninga utai tu ari mulut bala murid iya. Nyadi orang mayuh tentu udah bekenang, tentu udah bejakuka pasal reputasi sereta pengawa Tuhan Jesus laban dulu agi ari nya, dulu agi ari Injil ke dibacha pagi tu, Jesus udah nyumanka siku orang ti dirasuk antu ba bagi lima ayat satu ngagai dua. Jesus mega udah ngidupka baru anak Jairus ti udah mati ba bagi lima ayat 35 ngagai ayat 43. Jesus udah meri makai lebih 5000 iku orang. Ba bagi enam ayat 30 ngagai 44, Jesus mega ngelaban hukum fizik lebuh iya bejalai ba atas ai. Bagi enam ayat 45 ngagai 52, Jesus mega nyumanka orang ti sakit di Genesaret. Bagi enam ayat 53 ngagai 56, Jesus nyumanka orang ti bengal enggau ti bisu ba bagi tujuh ayat 31 ngagai 37. Sekali agi Jesus meri makai 4000 iku orang ba bagi lapan ayat satu ngagai sepuluh sereta nyumanka orang ti buta di Betsaida bagi lapan ayat 22 ngagai ayat 26. Ha, nya ti mai kitai ngagai bacha ke pagi tu Mark bagi lapan ayat 27 ngagai ujung. Laban mensia mayuh sigi endang udah bejaku ke iya, lalu mega didinga, nya kebuah bala murid iya lalu nyaut munyi tu ba ayat ke 28. Sida nyaut iya, John Pemaptisa, tang sekeda ngumbai nuan Elijah, lalu sekeda ngumbai nuan siku ari sida nabi, ku bala murid Jesus tu tadi nyaut iya. Nyadi ba mensia mayuh, sida endang nemu Jesus tu bisi kuasa ti besai, tang mina sida enda nemu ni bagi Jesus tu identiti iya ti bendar. Nya kebuah kitai ninga bisi tiga saut ti dipelabaka sida, iya nya nyangka Jesus tu John Pemaptisa, Elijah, tauka siku ari sida nabi. Bala menyadi, Jesus endang ba dalam kategori nabi laban iya nemu benabi. Tang iya lebih agi sereta besai agi ari nabi. Nya alai Jesus lalu nanya baru munyi tu, sekali agi iya nanya bala murid iya, Kati deh? Kati dalam penemu kita deh? Ku iya nanya sida. Sapa aku tu? Ku Jesus. Disaut Peter, Nuan tu Kristus. You are the Messiah, ku Peter. You are the Christ. Nyadi saut Peter nya ti pemadu betul sereta engkeman. Ngam, ku kitai kemaya hari. Kebuah pia, laban Jesus tu meh Messiah tauka Kristus ti endang udah disebut ulih bala nabi ti dulu kelia. Iya ti deka datai lalu nyelamatka mensia nyadi penebus pengelepas kitai. Jesus ti datai ukai semina mati ba regang nyadi genselan penebus dosa, tang mega ulih telih ulih bakal ba tubuh iya kitai bulih pengerai. Peter ngelala sapa Tuhan Jesus. Nuan tu Kristus, ku iya. Iya udah meda semua kereja ajih ti digaga Tuhan Jesus baka ti dirintaika aku ba pun jaku ajar nya tadi. Bala menyadi orang Kristian mega patut baka nya. Kitai ukai semina nemu pasal Tuhan Jesus, tang mega mesti ngelala Iya enggau bendar, enggau sechara peribadi, personal. Ngambika banding, enti kitai deka amat-amat ngelala siku-siku mensia, kitai mesti keterubah iya betemu enggau orang nya dulu. Ari kitai ti betemu enggau iya, kitai lalu nemu pasal orang nya. Udah nya, ari kitai ti nemu pasal orang nya, kitai lalu ngaga sereta ngepunka kaul enggau orang nya. Meet in person, get to know the person and build a relationship. A relationship that is built on trust. Ya. Dulu betemu enggau orang nya, ngaga kaul enggau iya, lalu udah nya baru kitai ulih bekaul enggau iya nya tadi. Okay, betemu, kitai mesti ka betemu enggau iya. Kitai mesti ka nemu pasal orang nya lalu dia baru kitai ulih ngaga kaul enggau orang nya. Nyadi, baka ni? Kitai mesti ka dulu betemu enggau Jesus ba dalam pengidup kitai. Kitai mega lalu mesti nemu pasal Iya. Baka ni kitai ka nemu pasal Tuhan Jesus bala menyadi sebedau kitai ngaga kaul ti manah agi enggau Iya? Tentu iya nengah Bup Kudus, nengah Bible. Nengah Bible study, nengah jaku ajar, nengah prayer meeting tauka pengawa begempuru besembiang ba rumah, ba gerija, tauka kitai tau ngelala tauka deka nemu pasal Tuhan Jesus tu kitai nyamai diatu ulih research giga google ba internet tang giga website ti ngajar doktrin ti betul. Anang sengapa ambi enggaika tetemuka ajar ti nyelai. Ha, tusah kitai lagi. Okay. Nya alai udah kitai nya tadi nemu pasal Jesus enggau lebih agi silik tauka enggau silik agi, dia baru kitai lalu bisi kaul enggau Iya, kaul ti betul, kaul ti manah. Lebuh kitai bisi kaul ti bendar enggau Jesus, kitai deka rinduka Iya. Tu iya. Kitai deka rinduka Iya. Aku ka rindu ke Jesus. Ah, bisi pantun munyi nya au. Nyadi kitai deka rindu ke fellowship enggau raban gerija. Ah, tu hasil tauka tu efek ari kitai ke rindu ke Jesus. Kitai deka rindu ke fellowship enggau raban gerija. Kitai rindu deka begempuru. Kitai rindu deka ngaul raban gerija. Ukai semina raban gerija tang orang bukai mega sama dikerinduka kitai bala menyadi. Kitai mega udah nya deka rindu ke aktiviti gerija, pengawa-pengawa ba gerija baka choir, baka women fellowship, Sunday school, bala youth, ya enggau semua ministri bukai ba gerija rindu kitai datai ngambi bagi ngereja pengawa nya. Lalu lebih agi kitai tentu iya deka lelengau ka datai besembiang ke gerija. Kitai sama-sama belajar lalu besampi. Awakka kitai semua ukai semina nemu pasal Jesus, tang majak agi ngelala siapa Tuhan Jesus. Dia baru kitai ulih nyadi anak murid ti bendar. Enda ngawa enti kitai sanggup belubah-lubah belajar pasal Iya, ari kitai ti nadai bisi ati sekali ka belajar tauka nemu pasal Tuhan Jesus. Nya chau enda ngawa. Belubah-lubah meh kitai. Ingat, anak kunchi ti mit ulih muka pintu ti besai. Anak kunchi ti mit ulih dikena aku muka pintu lalu tama ngagai gerija pagi tu. Alai ari utai ke mit nya, iya ulih berubah nyadi utai ke besai. Ari kitai ke belubah-lubah belajar pasal Tuhan Jesus nengah Bup Kudus, nengah pengawa besembiang kediri empu, kitai ulih meda pemesai nama kuasa Tuhan Jesus tu bala menyadi. Ari utai ti mit tu meh kitai deka tetemuka utai ti besai agi ba dalam pengidup enggau pengarap kitai. Udah nya nampung baru Injil ke pagi tu. Udah nya Jesus bejaku enggau sida, enda ngasuh sida tu nusui ngagai orang bukai ga pasal nya. Laban timpuh iya bedau datai maya nya. Anang guai, ku iya. Udah nya Jesus lalu belabuh ngajar sida murid iya nampung ke tanya iya tadi, ku iya, Anak Mensia enda tau enda natka mayuh macham pemerinsa, lalu enda diterima sida ti tuai-tuai, tuai imam enggau pengajar adat. Ayat ke udah nya nampung munyi tu, Iya deka kena bunuh, lalu tiga hari lepas nya iya deka angkat idup baru. Jesus bekenang baru pasal pemati iya. Tang meh Peter tu tadi enda lantang ati, narit iya ke tisau lalu ngerara Jesus. Peter ngelala Jesus nya meh Kristus. Tang Peter enda ulih nerima atur Allah Taala, iya nya pemati Tuhan Jesus Kristus. Konsep tauka idea Peter pasal Kristus tu lain. Iya nya Kristus tu ba iya siku orang ti deka ngaga, establish, perintah ba dunya tu. His expectations tauka utai ti dikarapka Peter, utai ke disadang iya tu lain. Tang Jesus endang udah madah iya endang Kristus ti deka diperinsa, ukai Kristus ti deka ngadu, establish, ka kingdom tauka perintah iya ba dunya. Jesus madah terang tadi iya Kristus ti deka diperinsa, iya mesti mati nganti semua kitai lalu angkat idup baru ba hari ti ketiga. Nya pengawa Kristus ti betul, ti bendar. Nitihka padah Jesus, Peter enda ulih nerima nya. Tang tu meh iya plan tauka rencana Tuhan ti bendar, iya nya Kristus mati ke aku, Kristus mati ke nuan, Kristus mati ke kitai. Utai ti belaban enggau peneka Tuhan sigi datai ari Sitan. Nya kebuah Jesus ngerara Peter, Lari nuan ari aku, Sitan! Ku iya. Utai ti dipansutka nuan nya runding mensia, ukai penemu ari Allah Taala. Dalam Jesus ti ngerara Peter, kitai mega mesti nemu Jesus tu tadi sigi nganu Sitan ti meri runding nya ngagai Peter. Nyadi ba kitai bala menyadi, runding ti belaban enggau runding Tuhan mesti ka dibuai jauh ari pengidup kitai. Alai penudi iya bala menyadi ke pengujung iya, Jesus bejaku enggau bala mayuh munyi tu, Barang sapa ti deka nitih Aku, iya enda tau beratka diri empu, tang ngesan regang iya, lalu nitihka Aku. Laban barang sapa ti deka ngidupka nyawa diri, deka ngelenyauka iya. Tang barang sapa ti deka nyerahka nyawa diri ketegal Aku enggau ketegal Injil, deka bulih pengidup baru. Kati orang bulih penguntung enti iya bempu semua dunya, tang nyawa iya lenyau? Tentu enda. Nadai utai ti ulih diberi iya kena ngambi nyawa iya pulai baru. Nya alai, enti orang maluka aku enggau ke jaku aku dalam rebak ti nadai pengarap sereta jai, Anak Mensia deka maluka orang nya lebuh iya datai dalam mulia Apai iya enggau bala melikat ti kudus. Bala menyadi, genteran jaku tu tau enda ibuh diterangka aku, laban Jesus empu udah chukup terang nyemetak bejaku ba dia tadi. Iya bejaku enggau nyemetak ba dia ngajar. Barang sapa ti deka nitihka iya mesti besedia ninggalka mayuh utai ti semina ngelubahka singkang enggau pemansang pengarap pengidup rohani siku-siku tauka pengidup rohani iya. Iya mesti ka nama tadi besedia ninggalka mayuh utai ti nyadi stumbling block ba dalam pengidup iya. Kitai enda ulih nyadi orang Kristian enti kitai kiruh agi ngesan dunya lalu enda ngesan regang kitai. Munyi ka pantun 90 San regang tu alu nyadi murid aku. Okay, san regang alu nyadi murid iya, murid Tuhan Jesus. Nama regang ti disan kitai bala menyadi? Regang ti disan kitai tu tadi iya enda literally tauka mamat regang kayu baka regang ti disan orang ba Philippine lebuh maya Good Friday. Sida nya endang amat-amat mantang diri empu ba ba regang. Alu di dibai bejalai ba tengah pasar enda. Nyadi utai ke disebut uhh dikenang ke kitai diatu lah ba ba gerija kitai nya nama regang ti disan kitai. Semua tanggung pengawa kitai ti nyadi orang Kristian, semua pemerinsa ti ditapi kitai ti nyadi anak murid Jesus, kitai ke mati ke pengidup ti lama, nya meh regang ti disan kitai tiap-tiap hari. Kin kitu meh kitai ngesan regang nya tadi. Bala menyadi, it's an invisible cross, enda dipeda. It's an invisible cross, but we feel the weight as we carry it every day. Neng diasai kitai meh pemerat regang tanggungjawap kitai Kristian nya tadi, identiti kitai tu, pemati kitai ke pengidup ke lama nya. Kitai idup baru dalam Tuhan Jesus. Nyadi pajak ke besampi enggau besembiang ba rumah diri empu. Kelebih agi jam ke diatu, dalam kitai nyediaka diri nganti maya ulih begelumu baru besembiang ba dalam gerija tu tauka besembiang ba dalam gerija bukai. Diatu kitai pajak ke agi besampi nyediaka diri empu uhh nyediaka ruang bilik kitai dalam kitai ti deka nganti maya, nganti maya ulih begelumu baru besembiang ba dalam gerija tu di dalam nama Allah Apai, Allah Anak enggau Allah Roh Al-Kudus. Amen. Kitai nyebut sama sereta batang pengarap kitai Kristian. Kami arap ke Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti pemadu bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban ka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Ruah Kudus, Iya diadaka meria dara tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai deregang diletak Pontius Pilatus, Iya merinsa, mati lalu dikubur. Ari ti ketiga Iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai. Semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Ruah Kudus ti Tuan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja, ti kudus, ti katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Ditu aku ka ngenatai ke notis kitai ke minggu tu awak ke kitai bela sama nemu utai ti ka nyadi mega. Nyadi keterubah kitai enda tau enda beterima kasih kelebih agi ke bala frontliners ke ngambi bacha ngambi bagi sida iya ngena uniform sida iya. Laban tu nyau kena kitai nya tadi ngadang sereta nganti hari besai ti ka diintu kitai iya nya hari Malaysia kena ke 16 hari bulan September tu. Nya alai terima kasih ke kerejasama ari sida. Kedua, gerija mega meri besai terima kasih ke Father Rodriguez ke udah ngenataika jaku ajar ke engkeman bendar. Nya alai awak ke nya ukai semina nyadi kelalau pengidup tang netapka pengarap kitai ti betuai ke Tuan Jesus mega. Nyadi ketiga, agi nandu baka taun ke udah, pemeri kita tau diberi online nitihka numur akaun ke bisi dipandang bisi dipeda ba mua kita ba skrin kita nya. Nyadi aku ngarika gerija. Enda tau enda meri besai terima kasih, meri puji ke Allah Taala laban teperansang bendar ke minggu ke udah-udah kita ke ngenataika pemeri kita nya tanda terima kasih, tanda puji. Nya alai lak ke Tuhan merekatka pemeri kita lalu orang ke ka meri nyen tadi endang tau ngena chara ari ke nganjung ngagai pejabat tauka opis parish. Lalu pasal Ministry Fund baka nya mega kita ke namba parish kita empu kita ka mayar Ministry Fund ba parish kita ke alai kita ke empu mega dini alai kitai nya udah bejalai jauh ke agi baka pejalai kitai nya alai nyau semak sesemak ujung taun nya alai awak ke kitai ngambi bagi kitai empu nganjung pemeri tauka bayar pupu taun tauka Ministry Fund kitai. Kelima, kitai enda tau enda meri besai terima kasih ngagai Subdeacon Broka enggau sida sebilik ke udah donate ke bungai ke bisi dipeda kitai nya tadi enggau kitai besembiang ke sehari tu. Lalu pia mega ketujuh enti kita begunaka sampi tauka sembiang, sembiang ke kaban belayan kita, baik ke sakit, baik ke udah ninggal, minta kita nganjung nama sida iya awak ke dirintai ke ba list sampi pinta ngagai opis gerija maya gerija tauka opis tebuka. Ba pengujung sembiang kitai lagi, lagu rohani kitai deka dulu ke bala sida gerempung nembiak, youth, ari Saint Bernabas de Grand Stumbin. Awakka kitai sama nganti maya nya lagi enggau sida iya. Lalu nangkanka nya, dulu ku madahka nya tadi Diocesan Prayer Meeting kitai kena ke 29 ari bulan semilan. Nyadi tu baru di dipejalaika Bishop Sekula ditujuka ngagai semua kitai orang Kristian ba parish. Mak surat nya ditujuka ngagai pederi nyadi ngagai vika ngagai priest in charge tang awak ke nya dikenataika ngagai kitai mayuh. Iya nya sekali dalam sebulan pengawa tu ka diatur ke disebut One Big Diocesan Family Pray Together ba jaku orang putih. Nyadi keterubah iya berengkah kena ke 29 hari bulan tu lagi, hari Tiga berengkah ari jam pukul lapan malam. Nyadi link ke kena kita nyen tadi deka dipadah ke berengkah ari diatu. Awakka kita ulih muka kediri empu ngambika sama enggau bepadah ngagai pangan diri. Nyadi ke penudi, kami tumu madahka berita tu awakka kita ngadang laban minggu ti ka datai tu lagi bala multimedia Gerija Saint Luke enggau aku empu deka mai kitai nemuai ngagai gerija ke pengabis iya tuai ba parish kitai tu lalu pia mega siti ari gerija ke pengabis iya tuai dalam diocese. Kin kitai nemuai minggu baru gerija Saint Paul Banting. Ni kita orang Banting, ni kitai bukai ke enda kala ke Banting kin. Awak ke kitai meda gerija nya agi bediri megah lebih 100 taun ti ke udah. Ku nyebut diri tu suah ga aku udah kin ke gerija nya 100 taun sebedau aku diada ke dalam dunya tu gerija nya enda udah dalam taun 1859. Aku diadaka 1959. Nya alai gerija nya taja iya udah bisi de renovate, diaduka tang asal iya agi mengkang. Nya alai meda pemanah gerija rampa menua de Banting awakka kitai nya tadi seruran besampi besembiang ke sida iya kena kitai ngingatka minggu nya ila endang udah ditetapka diocese iya nya servis kitai tumpuka fokus enggau diocesan mission. Nya alai sama-sama mah kitai sampal datai enggau sembiang minggu baru nya ila. Nya alai aku arapka kita tumu agi muka link kita ngambika sebedau 15 minit sebedau berengkah sembiang dia kita deka dipandangka nya tadi video. Rampa menua enggau sekula Saint Paul di Banting mega. Terima kasih. Diatu kitai datai ba sampi pinta. Ni gaya tu. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti medu bekuasa, Apai kami ti di sega, Nuan udah besemaya deka ninga sampi kami ti minta dalam pengarap. Kering ke The Right Reverend Datuk Donald Jute, Bishop kami enggau Right Reverend Nelson Ugas Bulang penulung bishop kami. Beri pengering enggau pengasih nuan ngagai bala padri ba diosis kami ti Tuhan awakka sida ulih ngibun raban bedus nuan ba dini-dini endur sida diatu sereta keringka eklisia nuan ti betuaika Kristus. Awakka semua orang ti ngaku nama nuan ti begempung dalam pemendar nuan begulai dalam pengerindu nuan lalu mandangka mulia nuan di sebelah dunya. Kami nyerahka semua raban gerija ti bedau ulih besembiang bergempuru jam ke diatu. Awakka semengat enggau pengidup roh sida ditupi ngena tiap iti leka jaku nuan ti didinga sereta dibacha ari Bup Kudus. Ba parish kami tu, Parish Saint Luke, Sri Aman, kami besampika Vicar kami, Venerable Archdeacon Jackson Jarau enggau pederi ti nulung iya, Reverend Rodriguez Unak enggau bala pederi ti udah ngetu gawa, Canon Chimbi Bunsi, Canon Jamal Senada, Reverend Stewart Janggut, Reverend Augustine Said, Katekis Edmund Binchin, sereta sida sebilik. Tuhan kami besampi ke semua sida ti udah nyerahka pengidup sida, ngambika ulih intu pemansang semengat enggau pengarap nembiak nuan. Kami mega besampi ke raban PCC, Sub-Deacon, Lay Reader, raban choir, WF, PYF enggau Sunday School, semua chapels, Rumah panjai enggau semua ministri bukai ba dalam paris kami tu. Awakka sida dikena nyadika salur berekat nuan ngagai orang bukai. Kami mega terima kasih ke nuan Tuhan ke jaku ajar ti dikenataika Reverend Rodriguez Unak pagi tu. Lalu besampi ke iya, awakka nuan nyaup ministri iya ba Gerija Saint Luke Simanggang enggau semua pengawa ti dikereja iya sereta merekatka pengidup sida sebilik. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa, lalu iring menua Malaysia enggau semua menua bukai dalam pengelurus enggau pemaik. Awakka mensia tau bebasa ke pangan diri, lalu ngereja utai ti pulai penguntung semua. Kami besampi ke sida ti megai menua kami, ke semua bala frontliners, sida ti gawa ba sepital, klinik enggau opis pengerai, polis, sedadu enggau bomba, JPAM enggau rela. Bala pengajar enggau semua ti nyaup sereta meri diri ngintu pengelikun menua kami. Beri kesemua sida tu selamat, penemu ti dalam sereta pengerindu dalam sida ti ngereja pengawa laban kami nemu Nuan bekereja nengah tiap-tiap iku kami. Kami besampi ke menua kami Malaysia. Dalam kami ti deka ngintu Hari Malaysia kena ke 16 September ti deka datai. Gerai ke menua kami lalu beri selamat enggau berekat Nuan ke semua rayat Malaysia. Awakka menua kami majak mansang ke mua dalam semua pekara baikka ekonomi, pengerai tauka mensia. Kami mega beterima kasih ke nuan ti udah ngemujurka pengawa belajarka Bup Kudus, Bible Study Gereja Saint Luke, ti diatur raban PYF Gereja Saint Luke. Kami besampi awakka pengawa ti diatur selang dua minggu sekali tu ulih ngangkatka pengarap enggau pengidup semengat kami semua. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga ke sembiang kami. Beri berekat nuan Allah Taala ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami sereta enggau orang ti diau semak kami. Awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka sama diri baka Kristus ti rinduka kami. Kami muji nuan ti udah merekatka ruang bilik, menyadi sendi, anak uchu kami ti gawa besekula di menua bukai. Iring sida mansang dalam penemu enggau pengeliat ati lebuh ti besekula enggau bekereja. Awakka sida selalu nangi sereta betuaika nuan dalam pengidup sida. Berekat mega bala anak enggau uchu kami ti bedau diasuh nurun ke sekula ketegal Covid 19 lalu diatur belajar ba rumah. Berika apai indai sida tauka penyaga sida ti rindu nyaup anak belajar di rumah. Disaup bala pengajar nengah PDPR. Chukup ke Tuhan semua perengka diguna sida PDPR awakka nadai penanggul dalam pelajar sida. Lau saup semua kami mansang dalam kereja enggau pendiau kami awakka semua utai ti dikena, ti dipinta kami dalam nama Tuhan tau diberi nitihka peneka Nuan. Lalu kami mega tau mancharka mulia Nuan dalam pengidup kami. Kami mega besampi ke sida ti lenyau penatai pemisi, sida ti enda entu ulih ngereja pengawa ketegal pandemik Covid 19. Awakka Nuan Tuhan muka jalai enggau meri sida tu penyaup ari serega. Ba minggu tu kami besampi nyerah ngagai Nuan Tuhan pengidup enggau pendiau sida ti diau ba genturung menua Semanggang tu. Kelebih agi sehari tu kami besampi ke semua sida ti diau ba Jalai Bayu, Taman Kristal, Taman Wawasan, Taman Nanang Geni enggau Taman Siang. Kami besampi awakka selamat Nuan semampai enggau sida, lalu kuasa Nuan deka ngelepas lalu ngeraika semua sida ari sebarang macham penusah enggau penyakit, ngambika semua sida tu ulih idup enggau lantang, pengidup sida diberekat, lalu pengarap sida mansang majak kering ba Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Kitai besampika sida ti sakit di hospital, di rumah tauka di sebarang endur. Tuhan kelantang lalu gerai ke sida ti nat ke penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Aku besampi diri empu minta Nuan Apai meri pengerai ngagai aku sereta nyuman ke semua pemedis ti bisi ba aku. Tuhan, diatu kami ngingat ke Emmanuel anak Louis Eri, Remick Eldrin Legan anak Ralph Rapu, Renalyn Garrett anak Ralph Rapu, Patricia Meriba Chin, Annie Chin, Lenevi Larry Daniel, James Bansa, Suyah anak Digat, Roselyn Hony anak John, Lesia anak Brok, Jackson Gisu, Amadeus Herono anak Unong, Sylvia Nancy Nicholas, Evanessa Suli, Mira anak Singki, Timah Bakak, Riti anak Kedu, Jamil anak Paun, Milton anak Mura, Maria anak Jilom, Aaron Dean anak Anderson, Veronica anak Gerujuk, Lawrence anak Robert Kaya, Evelyn Chute anak Francis Dublin, Caroline Daji anak Bair, Pauline anak Ali, Alvin Kana anak Wilson, David Brian anak Jalak, Beti anak Jalak, Urik anak Duju, Mira Jasmine Beti, Steve anak Billy, Edward Duncan anak Joan, Monica Liza Teni anak Manggi, Eric anak Edward, Elisa anak Edward enggau Bujang Genchang anak Nyayum. Pia mega ngagai orang ti merinsa ketegal perang, virus Covid 19, lapar pungkang enggau penyakit di serata dunya. Tuhan, Kami mega nyerahka ngagai Nuan sida ti kusut runding enggau bisi ngembuan penusah ti berat ba ati, ti enda ulih dikunsi sida enggau orang bukai. Awakka sida bulih pengelantang ba runding ti datai ulih saup Roh Kudus Nuan. Berika sida peransang enggau pengadang ati lebuh natka penusah, lalu berika sida pengaga ti datai ari selamat Nuan. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati. Arapka Kristus diatu sama diau jenuh ngingatka senama sida ti udah ninggalka kitai. Niang Rinius anak Nyurin, Niang Laja anak Gurang, Niang Onit anak Chundang, Niang Sisen anak Kilat, Niang Tagur anak Serait, Niang Robert Kaya anak Dabong, Niang Dominic Dolah anak Robert Kaya, Niang Kanyong anak Kundang enggau Niang Engkadong anak Sadit ti udah dulu ninggalka dunya tu. Nitihka semaya Nuan, berika kami sama enggau sida bagi dalam Perintah Nuan ti meruan belama-lama. Tuhan ulih pengasih Nuan. Dingaka sembiang kami. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Luke ti nyadi patron gereja kami enggau semua orang tuchi, Kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega dalam pengerindu Nuan. Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Selamat. Kitai tu tubuh Kristus, ulih roh siku kitai dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansang ke jalai pengidup semua. Kitai meri tanda selamat ngagai diri sebilik, ngagai pangan kitai, ngagai Tuan Jesus kelebih agi. Selamat Tuan diau enggau kita selalu, lalu sama enggau nuan mega. Aram kitai meri tanda selamat ba pangan diri. Sampi enggau kitai ngenjuk pemeri terima kasih ke Allah Taala, kitai nyebut sama sereta. Enggi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah. Laban semua utai ti di serega enggau di dunya enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjuk ke nuan. Sampi penutup. Aram kitai besembiang lalu muji Allah Taala ulih Jesus Kristus ti seruan kitai. Besampi kitai awakka kitai tau nyambut Tuan Jesus dalam ati kitai, awak kitai tau nupi lalu ngeringka kitai. Besampi kitai. Tuan Allah sama enggau semua orang Kristian di tiap gerija dalam eklisia nuan, Ti alai tubuh enggau darah Anak Nuan dienjukka piring ti kudus dalam Sakramen Eukarista. Kami muji lalu ngenang Nuan. Kami meri ke Nuan tubuh enggau semengat kami. Bai kami begulai enggau Nuan berari. Kami minta dalam nama Jesus Kristus, Anak Nuan, Tuhan kami. Amin. Tuan Jesus Kristus ti rindu ke kami, kemaya tu kami enda nyambut nuan dalam sakramen ti diletak nuan. Tang kami minta Tuhan tama ke dalam ati kami, lalu meruan diau enggau kami berari. Kami muji nuan ulih nuan udah nyadi mensia, ulih nuan udah bekereja lalu merinsa di dunya tu, ulih nuan udah mati, ulih nuan udah angkat pulai idup baru. Ulih nuan pulai ngagai serega. Enggau pengabis ati, kami rindu ke nuan. Anang ngasuh kami beserara enggau nuan. Tang bai kami ngasaika pengerindu nuan berari-ari. Amen. Tuan, kasihka kami ti diau ditu. Kasihka semua eklisia nuan. Berika kami ati baruh, ati ti rindu ke nuan enggau semua nembiak nuan. Ati tuchi enggau ati ti nemu nagang diri. Saup kami diau manah agi ari selama tu. Saup kami nangika Nuan lalu betuaika Nuan. Dalam semua kereja enggau pemerinsa, kami bepanggai ba pengasih Nuan aja. Kasihka semua mensia, laban Nuan udah mati awakka ngidupka semua sida. Beri pengasih enggau pengampun ke semua orang ti agi idup. Beri selamat enggau idup ti meruan ba semua orang ti udah mati. Amen. Kitai nyebut sampi ti udah diajar Tuan Jesus, laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut. Apai kami di serega, kudus mah nama Nuan. Datai mah perintah Nuan. Jadi mah peneka Nuan. Baka dalam serega, baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Keran Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama lama iya. Amen. Aram kitai nyebut sama sereta. Pengasih Jesus Kristus Tuan kitai, pengerindu Allah Taala, penyaup Roh Kudus meruan enggau kitai semua belama lama iya. Amen. Kitai nyanyi pantun ke penudi. Ke tu naka sembiang kitai ke pagi tu, aku ngari ke gerija meri selamat Hari Malaysia ngagai semua kitai. Betemu baru minggu baru. Kami turut bersyukur.